Спортске. Литванский язык. Спортас. Lietuvių kalba. Košarka. Krepšinis. Mačevanie. Fechtavimas. Streličarstvo. Šaudimas iš lanko. Futbol. Futbolas. Baseball. Beisbolas. Box. Boksas. Rukomet. Rankinis. Stony tenis. Stalo tenisas. Tenis. Tenisas. Taekwondo. Taekwondo. Odbojka. Tinklinis. Dizanje tegova. Sunkioji atletika. Rvanie. Imtynės. Gimnastika. Gimnastika. Hokej na ledu. Ledo ritulys. Karate. Karate. Formula 1. Formulė 1. Rugby. Regbis. Olimpiske igre. Olimpinės žaidynės. Golf. Golfas. Не заборавите да се предплатите на наш канал. Не помиршките усе пренумерувате мусо каналу.